Molweni ndiyanamkela ku-TV ngesiXhosa. Usibongile uvenge knock ke xa eyovulwa wajulelwa ngamaphepha ebusweni ngumuntu angamboniye. Uye wascreama ke weza ke ukwenza gijima ezobuza uba kwenzekani. Uthe ke usibongile bambethe ngeqanda emlonyeni kula maphepha ke bafumene iphepha elitshatyanisiweyo libhalwe home wrecker. Ukwenza uthe senyamezele kakhulu nguNomalanga ngokudikwe gqithi into kaNomalanga. Nangoke ukwenzo noSibongile noNomalanga bayathetha ke bambuzile ukuba uyenzelani yonke lento azenzayo uNomalanga. uNomalanga uthe yena into ayenzileyo ukuthetha inyani. uSibongile ke uthe kukwenzo ucela kabashiye bazothetha noNomalanga woman to woman. Ukwenza umbuze ukuba ushona ngalento wavuma ke uSibongile. Ubashile ke ushiyeke esithi ke uyazi ba inhliziyo yakhe ebhlungu kodwa uyaxolisa. uNomalanga uthe oko wena Sibongile uyaxolisa. Sibongile ubuze kuba ufuna ndenze njani ke. Uthe usisi vele uthule ngoba vele yilento wawuyifuna le. Waqala kancinci apha wadlala ngefurniture yami kanti uyazi ba ufunani uyapi ngayo yonke lento yenzayo. Okwesibini if ukwenza ugwaye ngumuntu wami sisafunda sisengabantwana ekwazile ukundenza kanje xa ucinga uzokwenza njani wena. Yaqala yanzulu ke lencoko kuSibongile waphakama ke uNomalanga wamshiya apho uSibongile enako ukumatha. Nangoku kwenzo buya after i-meeting kaSibongile noMalanga ufika ufuna uncamisa umuntu wakhe. uSibongile umbhekelisa le ubuzile ke ukwenza uba hayibo ihambe njani i-meeting. uSibongile vele wambuza uba why ukhethe mna, why ungakhethi uNomalanga lo ukuthande iminyaka kudala wakuthanda wena. Ukwenzo ke uye wahleka ke ethi hayibo waze walula lo mbuzo wakho, kaloku wena umhle uzithobile. uSibongile wathi yilonto qha. Wathi ukwenzo no wena uhlakaniphile unenhliziyo enhle unetalente. Uvele wamphoxa ke uSibongile embuza ba iyahlekisa nalento yijoke kuwe. Iye yamxaka ke lento uKenzo kodwa kutshilo into ba hayibo Sibongile ndiyakuthanda. Wathi uSibongile nakuNomalanga womxelela kanjalo watsho waphakama washiya ukwenza mangele apho. Umkhize ufowunile ke kanye uNeli xa ethi udlule yena kwinto edibenisene namadoda encokola noThuli noNomfundo. Wamfaka kwi-loudspeaker ke ethi ucela badibane apho ahlala khona uyaxolisa ngento eyenzekileyo ebeach. Ikhona into ayambambayo ngalamini. Uthe ufuna ukuza apho bahlala khona. uNeli uthe ke akavumelekanga uba afaka amadoda phayana. Umkhize uthe hayi singadibani wakusegeyithini ke. Uthe uThuli makafike ngoba afuna umnika amagaqa akhe lo mfana. Nangoku uNeli uyazama shame ukusebenza akusebenzeki. uMavis ke uyambona uba uyambuza uba kwenzekani naso uyamxelela kuba uthi lo muntu ufuna ukuza apha ngoku azonibona. Iwari yami ke ngumkhize egeyithini cause yena uyafuna ukumbona lo muntu. uMavis uthe akaqondi uba anganengxaki umkhize. uNeli uthe ingxaki mna nomkhize asifani and sihleli nje siyaxabana. uMavis uthe makamiyekele kuye ke umkhize nezinye securities uzodila naye. Nxibile ke uNeli ke bethuna mhle kwakhona uyamncoma ke uMavis ethi uqinisekile into ba lo muntu wakhe uzomthanda. Watsho wamshiya ethi yena ugqibile ke ngoku and uyacela xa efika lo muntu wakhe ehlisa umoya amvulele inhliziyo. Waphuma ke kuvele kwangena ke uzwathi oluhle lomfana ke okungumkhize uphethe neflowers ke but uzifihlile ngemva. uNeli uye wamphoxa ke embuza ba ufunani mkhize. Ethi mna ndine date ndiyahamba. umkhize uthe uyazi ba une date. Okay ke uNeli abuze umbonile na umuntu wami pha ngaphandle. Athi omnye ewe ukhona kodwa akekho ngaphandle nanku eme phambi kwakho. uNeli uthe ucela angadlali. umkhize umxelele ke uba ndim le ndoda ubusoloko ilindile. Waqala wadana ke ngokuNeli wabemnika iflowers ke umkhize. Uyakhala ke uNeli oko sithi no umkhize no. Nabo ke uNomalanga noGcina bayazincokolela ke. uGcina uthi ke bengalindelanga into ba uNomalanga akwazi kwenza into enjena senje ba bemazi into ba uzoyilwela vele indoda yakhe but not ngohlobo. Uthe samncoma ke kwafika ukwenza ehambela phezulu ethi nje ya wena utheni kuSibongile. uNomalanga uthi yena nditheni. Ukwenza uthe akanamsebenzi woba utheni wena utheni kuye. uNomalanga uthe umxelele yena uSibongile uba naye uzomshiya ngalendlela amshiye ngayo. Hayi ke ukwenza wagcwalisa ethi bendithi umdala yonke lento sizawenza njengabantu abachubekileyo.
kodwa bendirongo. Kuzofuneka ndithi draw a line. Uthe at uNomalanga, wazini ngokuthi draw a line wena ukwenza uthe angaphinde asondele kuSibongile, wathi futhi ungasondeli nakancinci kum. Waphinda wathi ungaphinde ubeka umcondo wakho ePenthouse. Watsho wabashiya bedane apho ke khange babelieve. Ugcinane Nomalanga uba ngukwenzo lo seyisenza kanje. Unjengaye ke uxelelwe ke nguVusi uba ukwenza udestroye kwanto. Unjengaye uthi ukwenzo lo uthakathiwe sozuve. So ubuza uVusi umyekile nakwenza yonke lonto. uVusi uthi ewe kaloku bengizothini, but okubuhlungu kukuba asinazo ezinye izinto ezibekiweyo, kodwa sizawuzenza ezinye. So unjengaye ujikela uVusi uthi uzokwenza kanjani ngoba kwawena kaloku ukwazi udesign. So bedanile ke shame uVusi yile ndlela amphendula ngayo tata wakhe, kodwa kuzothini ngonjengaye lo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.